Ngocha mbono, Okiondo baba mbono, Amarunga nywete mbono, Mboisia nkune nkobuga buna ekurukuru Mwakoro endoto ense Baishi bane Narire abaisha be chipigipigi bagochieserera Sabino one, Tiga ndaika nyomba Baisiki nobobosa. Naki ango? Ng'aki aye oroche inde? Kwani etindete naki ogotara iga? Ntindete, nimbapimete, nimbapimete kabisa. Yaani ebisi kwabekire kera ase biandemeire mpaka bikondoka okiondo bikondo ngorere echang'a ntinde nari ntacha, eh? Ango nki bono ki ogokwana? Nki ngokwana? Nki ngokwana? Nki gwatagete nkwane? Eh, estage kwaigoire aa, estage kwaigoire aa, chibesa ogosangereria ng'a ichire. Yaya estage teiyo abwo. Stage teiyo aa, Yaya. abaisi be chipikipiki inche ase ngwete nabo bamenyete aa, abaisi Yaya, bamobagi iga agosoa, oyo omomanyi orukorogoro aa, abaisi bako abong'oncho igoro aaria egetunu igoro bache bakabwona aa, Abwo barabwo mbarenge timbamaeti. abare nyomba saii. Eh? Onde taiyo nyomba. Onde taiyo. Nki rende korwa mambia ogokora? Egasi nabwate nkeigo lakini bono nigo nakorire. Omochere no nare nkorosia. Omochere kware korosia? Abana kwabiara ntamaeti? Yaya ango. Omochere Lakini rende omo- noyoki? Gose noyoito tokoria ango. Aye nang'o? Inche naye. Ndio omochere? Naro ore nyomba. Nkware koruga obokima? Eh? Oyio omochere noro orenge onyomba. Nkware koruga obokima? Obosie bwaerete amo. Obosie nkware gosaba bosa oruge obwe chingoko, kwani torakwa? Naki ndaruge obosie bwe chingoko amo? Aye ningopimete, ningopimete, ningopimete. Bono amagoro ogwesibia, taibo? Naye bono egasi nakorire bono nare tiga ndaisabusie. Gwesabusie ochie. Gose mbere nyomba. Bono chidaeka ibere chipikipiki ching'e gwonchokana igaa chipikipiki ng'ai ogochia. Nyomba nare nkobera ande taiyo ngochia. Gwesibia obere nyomba inche nomochinga? Yaya. Eh? Yaya. Nabeire omoriri? Yaya. Gwesibia obere nyomba? Eh. Eh. Aye Sabina ningopimete sana, ningopimete sana, ningopimete sana, eh? Gese naki ore okongamba ng'a tindi anko yao? Anko aki inche inche onde tari natebire naki orabe tobe tobe anko yane. Ng'aki kwangambete? Onde tari nakwanire igoro yane. Ande taiyo kwagambire igoro yane? Yaya. Okay. Ng'aki rende ondemere tiga okondigereria iga? Eh? Togosoka nosoka ango gwasabire obosio ondugere. Omochere nore nyomba. Egesaku ekebe karua. Omochere nore nyomba. Omochere nagokani tindi ngoko. Naende tindi mwana kwaigure? Lakini gose ringire nigo kwarenge goteba torosie ne nendagera ye chingoko. Aye ompimete bono? Yaya. Eh? Yaya. Ee, bateba ndarache roche, mbaretere amache mbabwate mache. Bambiterere. Tingokumia. Yaya gaki. Bono goika oche onare ndi gocha korwa ekenyoro. Lakini nki kera omonto akonya komboreria iga? Kwani montagete ekenyoro eke? Aa tari tari gotaka komaete abanto ba town abange mori gotaka mwabera ekenyoro eke. Bono nimaete mokororokana iga chidakika ibere, oigwe oyo achiete. Naki nakoboreria. Timbwati haraka, korabutande ekenyoro eke. Aa rirorio mbuya. Nkase omanyete mino? Mino. Eh. Gocha oratara tara iga nonye ekero okogenda, bwa omonto agokoeria buya iga omonto okobekera nonye amabere gose ritoke, gwakina kwagenda naye. Gwantebirie bono aye ninche ntare. Sawa sawa bono inche nataka nkore mbogorie amache ng'ende ng'esiarere iga, minyoke ekambi. Ekambi? Oo mbuya nonye inche tiga ndare abaikerie amache, mbanseri naye noroche. Gaki rikobaseri korokwo mbabaseri. Baranseri buna okiondo okare iga abwo. Ah. Okiondo omanyete na omweng'onyi bobe, kwanza ekero abekire bike, are omweng'onyi. Tiga mbairere amache. Aye mbora nkagerete nonyuomete. Ee ninyuomete, Inki mbwate rende omokungu. inki rende gwachera roche, inki mokao atachire? Oo naramokonye igo omanyete tinkomoganya bachiete ekeombe, amang'ana aya abang'ina bare tokomanya egekara ira ororo. Narora tinkona komoganya mokonye, gesiare rinde rionsi inche gochi goesiria. Ng'ai naye rende? Ekeene nkogotebia keraria. Ore sure gose agoisaranserete? Mokungu takogisaransera aro nimba richara ng'aki. Aye. Tindigisaranseri. Nao rende. Bono okoramokonye igo omanyete, rende ki kataiyo naende mbwate chinguru, gokonyana konyana. Ndoche aye rende nwanchete kwenda roche. Agontiireri rende ong'ikerie egetiiro eke. Ah, egetiro nse iga rogoro. Eh. Eke ndaisi ti aya aya niga kona gochia iga, mbekere ki orore. Goikera inse aria rogoro, omanye goti otire gochia gose nabo okonyara.